sizinhlanga ngokwenyama. Besizintoni? Sizinhlanga ngokwenyama. Amen. Baba bantu bantoni bomthetho. Amen. Benikwe umthetho kabani? KaMoses. Amen. Yes. Usithiwa ningabangalukileyo. Usonithi ngabanjani? Ningabangalukileyo. Because ulwane kube lujongiwe lolwenyama. Amen. Yes. Ngabo kuthiwa ngabonwaluko olwenziwe ngezandla enyameni. Yes. Verse 12. Okokuba ngelo xesha nibe ningena Kristu. Ningazani nawo umzi wakwaSirayeli. Ningabasemzini kuyo imikopiso. Makakastela ngoIsrayeli ngoku asijongisa kuIsrayeli wenyama. Ngoba eligama lithi Israyeli aliphumanga ndodeni ethile. Amen. Kodwa liphume kuThixo uqobo. Amen. Ekubeni uYakobi ezamazamane nabani? NoThixo ubusuku bonke. Amen. Latshintshwa negama lakhe. Igama lakhe lithetha umkhohlisi. Amen. Kodwa ngubani ngoku? Israyeli. Amen. Sihambeni. Iza kamama wami. Sisaza lapha. Enathemba ningenathixo ehlabathini. Kengoku ngoKristu Yesu. Nina enibenifudula nikude. Nithe naba kufuphi ngalo igazi likaKristu. Imanje ndifunde. Kengoku ubishopi Thwala nithe nina nakufuphi azitsha kengoku ngaye utata uJohn Wezi nithe nakufutshane azitsho na Hey. Oh ndifunda wrong. Hayi lilahle. Zokhazela lona tata wami. Kengoku ngoKristu Yesu nina ebeni fudula nikude nitena bakufuphi ngalo igazi likabani? Yes. Kristu. 14. Kuba nguye oluxolo lwethu. Well oluxolo lwethu, meaning that awunathetha ngoxolo engekho uKristu kuwe. Amen. Yo. Awuthanda ukumoshwa wena ne? Uzuthi uyakwazi ukuxola uzokuxolele bani? Wena ufuna umoshwa. Baba wena kaloku wena umosha. Kengo lozothi unoxolo zoba bana bamxolela. And wayibuza uPetros ndoba khoba kangaphi na ndimxolela xa umzala nometheni endona. Hey. Khoba kangaphi? Kwathiwa 7 times 70. To make 500 apologies. 7 times 70. Ungafika hapo uthetha ngonyaka ungafika. Hallelujah. Ungahlulwa ngawe mabini amaxolo. Masiyathatha sibange sicela umonde kuthini. Masiyamcela uThixo ngantoni? Ngomonde. Ngoba unomonde yena. Amen. Bangcwele azuthi lo muntu eguquka namhlanje wena sowulindele into yoba makabe sethetha izinto eziright zodwa. Myeke aqhamle izinto zobuntwana bakhe enkosini. Amen. Amen.
Awuzobhuda njengomntwana ozelweyo. Amen. Ngakubalo sezothi ngexesha ndingumntwana ndandithetha okomntwana ndisenza okomntwana kodwa ndithanda kuba indoda ngamazophandle ndakukhula. Amen. Ndazibhangisa Amen. Amen. akathethi ngobuntwana bakhe bokuzalwa nguyise nonina kodwa uthetha ngobuntwana bakhe basemkhulwini. Amen. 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 Mandenza umzekelo. Nanku lo dade ufike enxibe kanje. Ya, Naba komama kadaza kaloku. abathethana ukuthetha nto ke bamnika izigate. Ayikho wrong. Okay. Yawunika izigate. Yes. Into ethini? Right. Kodwa ayithethi ukuthi banxibe ezazigate zide. Uyamazi uthini. Amen. Njengoba nawe uthelele phoboni. Amene phile ukuthethana. Amen. Unikwe iskate nguwe sinjani? Eside. Kuba inxibe sinjani? Eside. Wenze into enhle. Amen. Kodwa ungacingi ba lonto imenze wazibani? uThixo wazi iskate nje qha. Ngoba uba ngaba elemazi uThixo ngeyazile laa nto into yokuba afuneka banxibe ngale ndlela. Amen. Deske ndiwenza umzekelo ba ke omama bayakwazi ukuyenza imikhuba xa bethanda. Uxelelwe nguThixo into yoba nento inxibelelo imfutshane. Yena abe nenkani zako wabo aqonda uba ndothatha iqhiya. Amen. Enziwa ndizekithini? Amen. Only mehleli phansi. Bona laa nto uyayazi uba letheni ayikho nayo. Aw amen. Isandla sakhe siyamxelela. Amen. Makajampe ngapha Yo. kwakhe. Yo. Umbone engibona xa ehamba apha endleleni uqale usithi asezindleleni ukusincile usazi basitheni sifutshane. Amen. Ubona umuntu Hey. sengisihle tu sohla silaphi sesiyo. Amen. Hey. Ingakho xa usawuhlelwe ngumoya ongcwele awunonxiba nebhlukho ngathi uyisoseji kuyo. Xa umoya ongcwele ehleli kuwe ibhlukho kuzoba yonke indawo. Hey. Ah, gosh. Ekulinganayo. Oskini. Hey. Kulibhluku nobutight. Masithi uyazazi uba wena u-28 lumthengela ntoni? Unxiba ikawusi. Uzazi kakuhle uba unxiba bani u-40 wena. Loo nto isengqondweni yakho nasemoyeni wakho kodwa uthenga bani u-28. Yo. Awutsiyo jonga inamba ozitsibile basingakanani. Yo. Inkulu ajenda onayo. Sekuyisausage nje. Inkulu iajenda otheni? Onayo. Wasiphinda kuma-Efeso engekho kuloo ndawo. Ah, gosh. Hey. Kodwa inkulu iajenda onayo. Amen. Hayi inkulu iajenda onayo. Amen. Uyamazi uJesu phela wathi xa ebona uyewu waxa wasiqaba umlomo. Amen. Ibila nge-2tex. Amen. Wawune-agenda phaa kuye uyewu. Amen.
zangayifake iruthi nantoni umkabo apha engekho uyewu kodwa kwathi xa uthi gqi uyewu waqawasitikila. Amen. Wawune-agenda ngoyewu. Amen. Hey. Wayishela uJezebheli engenanto kodwa xa uthi gqi umkhonzi kaThixo waqawasitikile. Amen. Hey. Ngoba eligama lithi beauty ligama elisuka kwindalo hayi kwinto yokuzenzela. Amen. Ligama lento elisuka kwindlela edalwe ngayo nguThixo hayi kwindlela ozenzele yona wena. Amen. Sikuma FS batanda nini wanifuna ufunda ma FS? Hey, Nkosi. Nini wanifuna ufunda ma FS? Moyo ingcwele lo uthethisa le nto ithethayo nawe. Bese ubani su 14? Hey, Nkosi. Bese qala 14. Kuba nguye oluqolo lwethu. Kuba nguye oluqolo lwethu. Yena uthe izinto zombini wazenza zabanye. Into zombini udonga beluphathi wamaJuda nenhlanga ngokuthi utheni Bidlikile. bidlikile. Amen. Senziwe ntwani ngoku? Munye. Amen. Amen. Lo mfihlelo ke wasimntumnye yakhilelwa uPawulos zange ikhilelwe onke amayuda. Amen. WaUPawulos lo ubenolungiselelo olumhlanhlumbini olujonge kumaJuda nolujonge kwinhlanga. Amen. Ngakho wathi nina ngoba nigqibe ngokunokona enhliziyweni zenu ba ilizwi likaThixo alinifanelanga ndinikela uBhanabhasi sinduluke sibheke phi ezinhlangeni. Amen. Masiyeke izatata khona usule Ke udonga lothango oluphakathi. Ubumpi ke obo. bumpi uba welukanga owaziwa ngumzalwane Yeah. ubumpi nyani Amen. uba welukanga Yeah. awaziwa ngumzalwane Amen. kude sebekho umzalwane othi uzaziwe ngumoya ingcwele athi mina noshunyayezwa inkwenkwe mna uthethe ebhekise enyameni kodwa unebango loba unomoya oyingcwele. Hey. Hey Nkosi. Hanoshunyayezwa inkwenkwe ngoba lo moya ingcwele wamamkeleyo. Hey. Hey. Iza mama wami uza kamnandi kakhulu. Verse 15. Akuba ubhangisile esenyameni yakhe umyalelo wemithetho esemimiselweni ukuze abo babini abadalele kuye ngokwakhe babe mntu mnye. Badalelwe phi bangcwele? Kuye ngokwakhe babe mntu mnye. Amen. Hayi. Abo buntu bangcwele abufani nobuntu bamangcwangule. Amangcwangule ake alwe order athi akwamandlebe ezinkulu kwanendlebe ezincinci ngoba confusion ubona uba nakulana ubathi khona division ngapha nokunyuthi into ethile khona namanye bathi ngamagcina nawo bathi ngapha kwamagcina athi nawungathina angathangani kodwa obubunye busenza sibe mntumnye. Amen. Sibe ngcinganye. Amen. Kuye. Deske kufike lanto ngoku xa singcinganye umbalele omnye uba wongamile kunawe. Amen. Bakhona ngcengenye lawulayo ngobandleni.
umalo nomnye utheni bawutheni ungamile kunawe. Amen. Bakhona ntoni? Amen. Kodwa laa ngcinga enye singanxitywanga ngumoya wakhe ayikwazi ukuba khona. Amen. Ngoba selithela izwi lenkosi ukuba ngaba umntu akanaye umoya kaKristu akangowakhe. Hayi ungangowebandla futhi ibandla loyimandelwa yiloo leyo. Yo bayi sibanintsi phaya. Yiza. babe mntumnye mtsha Umuntu onjani? Omtsha. Kutheni ingatshintshe iphupho lomntu apha kuwe? Akakwazi kaloku into yoba ube nalaa language wawunayo ungakholwa. Awukwazi. Ngangumntu omtsha ngoku. Efamamela indlela entsha le uzofundiswa ngayo ukuthetha. Masi babe mntumnye mtsha esenza ke uxolo. Verse 16 nokuze abaxolelanise noThixo abo babini babe mzimba mnye ngawo unqamlezo. babe mzimba mnye. Xa ubetheka apha eqatheni uyonwaba? Kodwa ubetheka eqatheni kuphela, ubethanga wonke umzimba, ubetheka eqatheni kuphela. Kufanele bangonwabi eqala. Babuhlungu enhliziyweni kuyolila imehlo. Uyayibona lana? Ba ivia qhaphaza umzimba wonke lento eyi-1. Kosuka isandla inyembezi. Ba unganjalo kwibandla. Amen. Lento yenza kuwe enyameni. Kodwa ikwazi ukwenzeka phi? Kamoya. Amen. Xa selincibene ngaloo ndlela ibandla ngalo mhlaba ungakwazi ukuyibona ingxaki endikuyo nto isekaphu lapha. Amen. Nyaniso. Xa ibandla lifikelele kuloo ndawo ndikwazi ukubona isidingo sathatha udladla engapha. Amen. Amen. Ngoba uPawulos utshintshe idirection Amen. kwindawo ebesiya kuyo. Amen. Wabona embonweni indoda emkhwazayo emakodoni ithi iza ngapha uzosinceda. Amen. Amen. Akekho mokodoni uPawulos kodwa usendleleni eya kwidirection aya kuyo, kodwa wabona embonweni akalalanga indoda emkhwazayo ethi iza uzosinceda. Amen. Ngoba kudingeka abazalwane abekwesa simo sethenwa. Ya. Yes. ngoFilipu ubuzumuza into yoba uyaziqonda na ezi zinto Oyifundayo. ozilesayo ozifundayo. Amen. Wa innocent kuye Amen. Aqonda. yawuzazi njani Hey. Kondifundisayo. ungekho mntu Amen. ondifundisayo? Uyabuza uba ngabe umprofeti uthetha ngabani? Amen. Yayiqonda kanti ba uprofeti. Umprofeti kodwa uthetha ngabani? Akamazi uthetha ngabani yena. Amen. Ndiyibona inhlungu into ibhalwa. Uva kabuhlungu nxa ifunda ngayo. Njengale nto kuthiwa bathi xa bezabasumayela kuthiwa bahlela phansi bazumile. Yabizwa yonke icabinet yaqokolelwa kwabuza uba ndothuma abantu emhlabeni ngubani oyosiyela. Kuthiwa kwathuleka cwaka. Amen. Bazovela uYesu wathi thuma mna bawa ndimosiyela. Amen. Kodwa xa uyifunda Ayisho. ayithethe wena. Amen. Amen. Uzobe uyifunda kwiSaya chapter 6. Yeah. Uzoyiba ayithethi kwayilona. Amen. Kodwa udaba olungelu Hey, hamba ibanga elide. bake bahambisa into yokuba uYohane kuthiwa akazuyifa inkosi. Abethe uYesu yena koba inina lo uba ndithe walinda. Amen. Deske ndithini? Ndifike. Amen. Kwahamba into ethi uthe uYesu uYohane akazufa. Kungazange ayithethe le nto. Amen. Wrong message. Funda mama wami.